Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will clean and show you about various mini cars here. The first one is a monster truck. បាទបងប្អូនអានេះគេហៅថាប្រភេទ monster truck អាហ្នឹងគឺជាប្រភេទ land off road ដែរយើងអាចជិះបាននៅផ្លូវលំបាកចុះព្រែកចុះអូអីជាដើមបាទនេះក៏ជាប្រភេទ monster truck ដែរបាទប្រភេទ monster truck ហ្នឹងគេហៅថាឡានចម្លែកព្រោះអីរូបរាងវាចម្លែកអាហ្នឹងបាទប៉ុន្តែកង់វាធំបាទដូចនេះដាក់ដូចមួយនេះអញ្ចឹងគឺប្រភេទ monster truck ដែលមានកង់វាធំLet's go to the next one បាទនេះគឺឡាន tank បាទឡាន tank បាទឡាន tank នេះគឺជាឡាន stand អ្នកទាំងអស់គ្នាចុះ check the next បាទនេះគឺជាប្រភេទ super car បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអានេះគឺជាប្រភេទ super car អានេះបាទឡានដឹកដីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡានដឹកដីSo let's move to the next one. បាទនេះគឺជាប្រភេទ racing car number 8 បាទលេខ8 Let's go to the next one. A nice monster truck 4WD. We can see exterior. So let's go to the next one.A beautiful monster truck បាទអានេះគឺពណ៌អីអ្នកនរគ្នាគឺពណ៌ pink color បាទ pink color បាទនេះគឺជាប្រភេទ police car អ្នកនរគ្នាបាទ police car បាទឡាន police ពណ៌ក្រហម red police car A mini short airplane បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអានេះគឺជាប្រភេទយន្តហោះតូចខ្លី A mini short airplane ចា៎ឥឡូវយើង check the next one A monster truck បាទ monster truck A very nice monster truck អានេះគឺមានខ្យល់នៅខាងក្នុងអ្នកទាំងអស់គ្នាតោះឥឡូវយើង check the next one A wide airplane A mini short wide airplane.A mini airplane, everybody. With a word happy, 868. Let's move to the next one. Number 3, Pro 3. A red supercar. Let's go to another interesting car. Let's go to the next one. បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយតោះ let's go to the next one បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអានេះគឺជាប្រភេទឡានប៉ូលីសដែរតែពណ៌រាងខៀវបាទពណ៌រាងខៀវណាបាទនេះគឺជាប្រភេទ racing car number 21 world 21 បាទ racing car Okay everyone, now I should finish my video, but before I finish, I want to know you like it or not. If you like my video, please write down below. And especially subscribe to my channel. Don't forget to subscribe everybody. See you next time. Goodbye. Good luck.